Ok, papiando di Little League, algun tempo pasa mi a tene un conferencia prensa di ASU hunto cu otronan. Anto a señala cu pa loke ta South League e cantidad di team a baha di 10 pa 4. No sa cuando para di otro league, pero cuando bay anda cu e por ta South League o por ta Wata yega un momento cu mari nos ta bisa un situacion di vraag en aanbod. Un tempo tabatin necesidad pa na Aruba nos bay pa tres liga. Pasobra e tabatin hopi mas peticion pa practica baseball cu awo. El a cuminsa ba bek, cuminsa bin competencia den otro deportenan, pero nos sa cu tin competencia cu yama tambe video games. E muchanan a cuminsa haci otro cos. Antes nos tabata lanta den bario, hunga baseball, nos yega veld, etc. Etc. Habia necesidad pa tin tres liga na Aruba. Con ami ta mir'ele ta cu bo mester bay back na dos liga. Corsou ta mas grandi cu nos, ta mas exitoso, nos tin cu bisa den edad chikito, di 11, 12, ta bayendo back pa dos liga. Nan tambe a wordo forsa na cierto momento pa bay pa tres liga, cu nan bin Liga Willemstad. Nan ta bayendo back na base di pariba pa Na Aruba nos mester bay dos liga. Tin demasiado pleitamento pa di hende grandi nan pa nos bay back na dos liga. Y con ami tin cu entrega mi liga. Ami ta bisa nos ta doek op tur tres liga. Anto nos ta lanta dos liga nobo, nos ta cambia e nomber y asina tur hende ta feliz na Aruba y nos ta bay concentra riba e resultado nan cu nos kier logra den campeonato nan latinoamericano cu den junior, por ehempel, tambe tuma lugar na Aruba e aña aki. Pero si no ta kita cu tin menos interes pa practica deporte antes. So, si bo bay di 10 of 4, significa algo a pone cu no tin, el a bay asina, ne? Ok, wak, cual ta e motibo cu nos a bay? No, e motibo pa cual de caso nan menciona Center League, South League, bay di 10 team di Little League, bay pa 3 of 4. Algo a sucede pues abajo. Hilario, wak, pensa cu den deporte como si tin role models tambe. Na Corsou, baseball a bira grandi ultimo tempo pasobra a bin e fenomeno Andruw Jones. Andruw Jones a logra, tur hoben a kier cuminsa logra na Corsou. Corsou ta conta cu casi, si mi no ta equivoca, 7 hungador den Grandes Ligas actualmente. Esey ta crece interes bou di hobennan. Tin ballpark nan, facilidad nan cu yerba na Corsou, pa edad nan chikito. Nos no tin na Aruba. Un proyecto di Pos Chiquito a keda para. Bo tin Santa Cruz, pero Santa Cruz ta un stadion pa practica baseball pa edad na mas grandi, un veld mucho grandi, pero un Little League riba dje. Pues, bon, e cos ta facilidad, interes, voluntario, incentivo pa nos voluntarionan bira coach y manager. Na San Nicolas, bera un poco team awor aki. Na Santa Cruz, na Center League, parti Santa Cruz, tambe el a baha. Den nos liga di North League, cu ami tambe, tambe el a baha. Den Little League nos a un campeonato cu 5 team. Antes nos tabatin 10 team. Di un banda interes por cay toch, pero mi ta sigui kere cu un parti grandi ta loke bo tin pa ofrece e muchanan. Bo mester haci cos interesante, bo mester biba cu ne y tambe mi ta kere cu ora nos ta papia di e parti aki bo tin cu tene cuenta cu tin competencia for competencia ta otro deporte, un deporte di futbol. Bo tin diferente stadion cu yerba. E ta bira mas leuk. Ami cu futbol, bo sinti riba yerba, toch? E promocion ta bon. FIFA tin hopi placa di Aruba pa loke ta deporte di futbol. E ta bira interesante. Nan tin un tremendo website. Wak resultado, wak wega, hasta live streaming m'a wak un poco di ah, live streaming futbol. Di baseball no tin. Pues, mi ta kere cu nos mester haci hopi trabou y nos mester bay maneha deporte from bottom up. Nos ta pensando den top sport, mientras cu e base ta zwak. Nos tin cu cuminsa bira fuerte den nos pais, bira fuerte den nos area di Caribe, si nos kier bay na nivel internacional mundial. Pero ora papia di role model, Corsou di role model. Aruba tambe tin role model den sentido di e team di Junior League a bira campeon latinoamericano dos biaha, un biaha. Nazi bon prestacion. Bueno, den ultimo 4 aña ya Aruba a bay seis mundial caba. Dos di Senior Division, cuater di Junior League. Pero e ta un role model, pakico un role model? So nos a cuminsa wak resultado di esey tambe. E muchanan bira mas entusiasma, nan kier logra trobe, nos bay mundial aña pasa, y aña aki ta na Aruba, y mi pensa, nos tin un chance grandi. Nos tin un chance grandi. Pero awor bon, no ta solamente bo ta selektá, e selekshon ei ta importante, ta e partisipashon. Little League ta para pa partisipashon di mas hopi mucha den e programa di beisbòl, sin importá nan abilidat. Hopi bia nos ta, Ai, mucha ki en por kèch un bala, mihó e no hunga. No, ta pa nos kita muchanan for di kaya. Esei ta e pensamentu tras di e beisbòl. I no solamente beisbòl, pasobra mi ta papia ku pa e otro deportenan tambe, ku mi ta sigur nan ta para pa esei. Nos kier kita mas tantu mucha fekai. Nos no tin voluntario. Nos falta hopi voluntario. Pakiko? Nos mester insentivá nan. Dor di situashon ekonómiko den kas awendia, un hende ta sali for di su trabou, ke ta bai hasi? Mi tin otro trabou. Mi tin ku traha overtime. Mi tin ku traha shift. Nan no ta yega. Ok? Nos tin aktualmente seis ekipo, pero nos falta entrenador. Pero interes di komersio si t'ei. Si bo hasi un bon trabou, si bo planifiká, bo presentá bo plannan di aña, bo ta haña un bon akohida p'esei. Pregunta, Bo ta papiando mi di Kòrsou tin su role modelnan. Aruba tin, skol ta bin Aruba. Pero kiko ta pasa ku nos deportistanan arubiano ku no ta sigui bai dilanti na Merka di beisbòl òf eksterior di futbòl? Ki ta pasa ku nos hóbennan? I bo ta papia hopi di beisbòl, Little League. Bo ta lubidando di taekwondo, di karate, di windsurfing i tur e otro deportenan. Kiko bo tin ta hasi pa nan? Sí, m'a menshoná beisbòl dor ku esei nos tin aktivá. E fundashon ku nos tin ta para pa sinku deporte ku ta deporte di beisbòl, futbòl, basketbòl, vòlibòl i tènis. Esei yama e ta un ball games organization. Nos ke bai den otro deporte. Apenas nos tin dos aña ofisial komo fundashon. Oke. E otro deportenan klaro mester atenshon. Mi mes a praktiká deporte di karate pa basta aña. Oke. Basketbòl tambe. Pues mi sa kiko t'e nesesidatnan di e deportenan tambe na Aruba. Ora bo kier bai traha pa deporte, bo tin ku traha pa deporte general. Oke. Ma mi ta usando unu komo ehèmpel, si no nos ta konfundí un poko den e tópiko. Pero en bèrdat tur e deportenan mester. Atenshon, Karate ta pidi masha tempu pa un dojo, un dojo komo debe ser pa nan por hasi esei. Bo ta hasié pa martial arts, karate, taekwondo, etc. Bokseo, ku tur eseinan un hòl kaminda ku nos públiko ta bai anto wak e kompetensia. Futbòl, apesar ku e tin su fasilidatnan, e tin su challengenan. Ok, nos a papia pa menshoná role model. Ok, Maria a bisa wòrdu kaba, nos tin nos tin nos role modelnan. Pero nos tin ku kuminsá duna nan e lugar i promoshon ku nan meresé. Ta ora bo yega un airport ku ta bisa, Welcome to the island of tal pitcher, por ehempel, Major Leaguer. Nos tin algun ku ta riba kaminda, ojalá nan logra pronto. Esun Xander Bogaerts di San Nicolas, di organisashon di Boston Red Sox, ojalá e logra. Kiko ta pasa si no lubidá ku na Aruba nos sistema di bida ta basá riba edukashon. Anto for di edukashon nos ta praktiká deporte. Na paisnan latinoamerikano nan ta basá mas riba logra na bira profeshonal. Si nan hay posibilidat pa nan sali for di nan sistema, nan lifestyle ku nan ta, pa nan bai algo otro. Ke men nos tin ku siña nos hóbennan pa lucha mas pa esei. Ami mes ta kere personalmente ku nos mester buska manera di fortifiká edukashon, krea un skol, talbes un skol ku ta basá riba prospects. Bo por traha un mavo, un mavo basá riba sistema di high school, sistema ingles, nos tin un kaba, nos nos por papia ku nan fortalesé esei, kaminda ku nos hóbennan ku ta prospekto por bai einan studia, pero nos ta prepará nan pa sigui college na Merka. Kaminda ku nan por haya un scholarship pero pa deporte. Ke men for di chikitu bo ta kuminsá identifiká nan kaba. Ku bo tin un voorgezet onderwijs pero pa futuro deportistanan. Esei tambe por ta un idea. Kaminda nos ta prepará nan pa bai afó. Pasobra nos tin ku prepará nan pakiko nan ta feel hopi bia nan ta firma demasiado trempan. Muchanan ya promé ku nan kaba nan senior division, nan djesinku djeseis aña, nan ta wòrdu firmá. Si bo ta bon, kere mi bo ta wòrdu firmá ku djeshete aña. Pero kaba bo skol akinan, kaba bo kolegio, kaba bo school, bo high school of sports na Aruba, anto e ora bo ta bai afó. Nos mester duna e muchanan tempu pa nan por desaroyá nan mes. Si bo ta bon, kere mi bo ta logra. No tin purá pa nada den bida. Nos tur ta logra i si nos kier, nos por. Next weekend. E firmamento trempan, pa ora bo yega.